My name is Anoriel and welcome to my channel. Here we do reactions, mostly on BL and GL content and mostly from Asian countries. And today we're watching My Ride episode 2. And yes, I have now confirmed I can't put this up on YouTube. I have to follow the official guidelines, which means there is gonna be this big of a screen and I have to cut out around 10 minutes of every episode because I can only put, I think it's 35 or 30 minutes of the episode, and they're around 40 to 45 minutes long. So yeah, I need to cut out a part of it, but not that much. So if you want the full reaction with a bigger screen, it's on my Patreon. The link will be down below. But yeah, last time we met all the characters, I really enjoyed it. There were a lot of representation. There were a lot of, yeah, I don't know. It felt a bit different than others. Like a bit more care, I guess. It wasn't as tropey. It felt like I was watching normal life, if you get what I mean, but in Dramaland, and not in a boring way, not like, because, I mean, we all want the realism, if you don't want fantasy, but we don't want real realism, if you get what I mean. You don't want to sit and watch something that could be your life. That wouldn't be fun, probably. You want a bit of drama, a bit of flair, but you also want, sometimes I want a show that feels more real and not just over the top drama. And this kind of gave me that vibe. And yeah, is his name Mock? I want to say his name is Mock, but I could be wrong. The motorcycle guy. His friend group there and the motorcycle gang, they were amazing. There were a lot of representation. There were underhand discussion about women need to have a good guy with a lot of, yeah. There were a lot of good points that wasn't like, here, this is what we're trying to tell you. You kind of have to, yes, I mean, think a little bit about it, but it's there. It reminds me a bit of Not Me, but without the grittiness. An intellectual show, if you get what I mean. Which might not be everybody's tea, because, I mean, some people like to think a lot. What is it that I'm actually watching? And sometimes people like the over the top of dramas. I'm a type of person that I want a mix. I want to watch a mix. Sometimes I want the light-hearted, tropey, just, why am I even watching this? But I love it type of series. And sometimes I want the intellectual, yeah, where I have to think a bit more about what did I just watch. And this is one of the series where I think I will be that, what did I just watch? This is interesting. So I think if you follow my Not Me series, you know that I usually take a week. I have this a collective of thoughts after each episode, but at the beginning of the next week, I usually go through it again and maybe deep dive into something that I found interesting, or yeah, thought that we might want to discuss or talk about a bit more. And I feel that this series will probably have the same effect on me. I'm not really, it usually takes me 2-3 episodes before getting there, but I have a feeling that's where we're heading. And I like those type of series as well. As I said, I really enjoy those where you think and you feel like, oh, this was really smart.
the way they did this to showcase something. Like the girl that, I don't know if she was cheating. Probably she was cheating, but you know, she's poor. And motorcycle guy is poor. And for her to have her worth, she kind of needs a man that is successful. So that's what she goes after. And the friend group kind of acknowledged that in their betting conversation thing. And that was so smart to showcase that. And I mean, more motorcycle guy, I'm not sure if I'm gonna look it up before I start the episode, promise. But yeah, motorcycle guy, he showcased, I mean, kind of toxic masculinity. Like I said in my afterthought from the first episode that I didn't approve of his overuse of violence. And I thought he like took out his anger on the wrong person. But I also know that that is how he's being told to do. Like, that is part of the society he has grown up in. Never blame the woman, even if he blames her, even if it's her fault. But you can't really, because, I mean, you know, circumstances and whatever. So he takes all that frustration, all that anger out on the man, because you can't hit a woman. In my world, you shouldn't hit anybody. But, I mean, in the world we're living in, that is more acceptable in these kind of situations, and he's been taught that. That is a part of the toxic masculinity mantra that you are pushed down in. So to showcase that he is a victim of this through that, really smart. Really, really smart when you think about it. So yeah, but yeah, last time we got to meet like our main characters, the doctor's soon-to-be boyfriend, or if he's the boyfriend, the doctor's best friend. We got to meet the motorcycle guy and his friend group. We got to meet the now ex-girlfriend. Yeah, so we set up their like life and almost kind of how they perceive the world. Like motorcycle guy is kind of poor. He's taught that he should sacrifice everything to take care of his girl. And he has a bit of toxic masculinity going on in his entire how he views the world. And the doctor is he sacrificed himself for others. We saw that when he was about to miss his midterms because someone had fainted, which is amazing, human, awesome. Everybody should do that, but not everybody does. So we kind of got to see a bit how they perceive their world and what kind of morals they have, and yeah, a lot more than I think you realize when you watch it. You kind of have to think about it a bit. So that was basically what episode 1 was. It was setting up their personas and how, yeah, like I said, how they view the world. One is apparently kind of hopeless romantic because now he's back with his first ex, and one just got a real wake-up call, and he probably gonna need to work through a lot of that perceivement about what is a man, because there were a lot of things around his persona that are very typical. This is a man's job, this is how you're supposed to be. And I got a feeling they will kind of break it down a bit. But I don't know, it's just a feeling I got, because it's a very intellectual series. At least I think. So far. And from what I heard others say, they have said that you will like this because it is intellectual, it is breaking a bit of stereotypes, it is showcasing things in a very smart way.
So I don't think I am overanalyzing. I hope and I think that we are on that path. So yeah, I'm gonna watch episode 2 and we will see where we're heading. คุณเป็นอะไรหรือเปล่าครับมีอะไรให้ผมช่วยไหมไม่เป็นไรครับ Oh yeah, he's crying after the จะไปไหนนะไปพูแมนครับอ๋อโอเคครับขึ้นเลยขอหมวกกันน็อกหน่อยครับทำไมฮะอ๋อปกติมันไม่ค่อยมีใครขอใส่หมวกกันน็อกอ่ะบ่นว่าเหม็นบ้างอับบ้างทั้งที่ผมเนี่ยทำความสะอาดทุกวันพาเลยนะครับนะหยอกเล่นครับทำความสะอาดทุกวัน He was crying after the breakup and after he saw the girl with another dude. นี่ไม่เคยซ้อนมอไซค์หรือเปล่าครับใช่ครับอันนี้เป็นครั้งแรกของผมโอเคครับถ้างั้นผมจะขี่อย่างระมัดระวังความปลอดภัยของลูกค้าผมรับผิดชอบไหมครับไว้ใจได้เลยขึ้นเลยครับเกาะดีๆนะครับฮัลโหลครับพี่ปอตะวันมาถึงแล้วนะครับอ๋อพี่ปอรออยู่ข้างล่างแล้วเหรอขอโทษนะให้รอนานเลยอ่ะครับทางทองครับผมครับคุณวินไม่รู้เหมือนกันนะว่าคุณมีเรื่องเครียดอะไรอยู่อ่ะแต่ว่าสู้ๆนะครับขอบคุณมากนะครับพี่ปอขอโทษนะรอนานเลยอ่ะคือตะวันมัวแต่อยู่ช่วยคิมมันอ่ะพอดีมีเคสฉุกเฉินแล้วหมอไม่พอ So they started dating, มันก็ไม่ได้ขอให้ช่วยหรอก but they're meeting at a hotel. เราก็อดที่จะช่วยไม่ได้อยู่ดีอ่ะไม่โกรธนะไม่โกรธหรอกแล้วนี่กินอะไรมายังเราเนี่ยนะใจดีกับคนอื่นแล้วก็ลืมตัวเองทุกทีอ่ะแล้วตะวันอยากกินอะไรแล้วพี่ปออยากกินอะไรล่ะครับหรือว่าเราจะไปหาอะไรกินแถวนี้ Yeah, see what I said in the first episode? You kind of notice that he's one of those people who always sacrifice himself for other people, so he don't eat, he don't sleep, he... จะดีเหรอ Yeah. And I think that's the dynamic in this relationship as well. So this is your apartment, okay.
กันอีกแล้วใช่ปะเดี๋ยวตะวันนั่งรอพี่ก่อนนะ ครับ โอ้ตะวันเป็นไรเปล่า Ouch ค่อยๆครับครับเป็นอะไรไหม พาเตะครับ พี่ขอดูหน่อยนะ เจ็บไหมครับ ครับ Aw. หายยัง หายแล้วครับ พี่ขอโทษนะ มาห้องพี่ครั้งแรกก็เจ็บตัวเลยอะ เปล่าหรอกครับ ตะวันซุ่มซ่ามเองมากกว่า ตะวันทำตัวให้ชินกับที่นี่ไว้หน่อยก็ดีนะ อีกหน่อยต้องมาบ่อยๆ จะได้ไม่เดินเตะนั่นเตะนี่อีกไง ครับ So they went home to him. Okay. Mhm. I'm just, since I know the stories about him and the motorcycle taxi driver thingy, I'm just wondering what the hell is going to go wrong in that relationship. เมื่อไหร่จะเสร็จด้วยชิบหายลูกบอลจะจบครึ่งแรกอยู่แล้วเดี๋ยวอีก5 นาที ถ้าไม่ได้ลาบนะเองได้เลือดแน่พูดงี้ไม่ทำมันแล้วอยากไวก็มาเล่นมาใจเย็นฉันไม่ได้รีบอะไรขนาดนั้นหรอกไม่ได้รีบ Maybe not threatening 5 นาทีไม่ได้ลาบ people with a big knife. ฮะเดี๋ยวฉันพูดเล่นเดี๋ยวขวาใจเย็นเดี๋ยวผีผักไอ้ยา Just saying. ใจเย็นไม่เก่งเมื่อกี้เลยนี่หว่าเฮ้ยแกได้ยินอะไรไหมงัดบ้านใครไม่งัดมึงมางัดบ้านชอชีพการช่างเดี๋ยวถ้ามึงโดนช่างกระทืบแน่เอานี่ฉันยืมก่อนฮะแล้วฉันจะใช้อะไรล่ะนี่ไงไปตามมาพริกป่นเขาจะทำอะไรกับพริกป่นฮะฉันทำอะไรนะเดี๋ยวพอฉันนับ1 2 3พอเปิดประตูปั๊บแกสาดพริกป่นใส่ตามาเลยนะโอเคนะ1 2โอเค Oh no. Oh no. Is it someone they know? อะไรเนี่ย Yeah, his name was Mark. I remember. Ow. Yeah. Oh. Ow. Chili in the eye. I don't know how that feels because I'm deadly allergic to chili, but I would be in the emergency room if they did that to me. Just saying. If I ever get pepper spray, I will die. Probably. Ah. Ow. เป็นยังไงบ้าง ดีขึ้นหรือยังหมอ ก็แสบนิดนึงอะแต่ก็ดีขึ้นแล้วแหละ Maybe you should go to a doctor. That can't be healthy at all. ก็แกเนี่ยมาแบบไม่ให้ซุ่มให้เสียง ลุงก็นึกว่าขโมยมันมางัดบ้านแล้วนี่ไปยังไงมายังไงเนี่ย มาซะดึกเชียว คืนนี้ผมขอนอนที่นี่ด้วยนะลุง ทำไมทะเลาะกับแฟนมันเหรอ
ไอ้เฟิร์นไล่แกออกมาจากห้องใช่ไหม Worse. ไม่ได้ไล่ แต่เลิกอะ Mm-hmm. อะไรนะ เลิกแล้ว ผมเลิกกับเฟิร์นแล้วอะเขาไปกับคนอื่นอะวันนี้ก็เพิ่งโดนเขาตบหน้าบอกเลิกกัน Well, ทั้งเจ็บ ทั้งช้า you know, you kind of hit him as well. Might not want to leave that part out. เฮ้ย แต่น่าเสียดายนะ ผมน่าจะซัดไอ้หน้าที่ยับกว่านี้ไฟเขียวซะก่อน รถมันบีบแต่ไล่ดิ อดเลยไม่งั้นนะผมบอกเลยผมยับแน่ยับแน่ You kind of did. แกก็ไม่ต้องห้าวตลอดก็ได้วะ Was that all in your imagination? Because you kind of did. But yeah, good to tell him that no, don't hit people. You don't have to be that tough. Love that. นะไอ้เมาผ้าห่ม It's okay to cry. It's เอง okay จะนอนไป to, ถึง you เมื่อ know. ไหร่จะนอนไปแค่ไหนก็ได้ นอนให้สบายใจไปก่อน เป็นไรอะแก กินข้าวไปยิ้มไปนี่ He's got a boyfriend. อิจฉาจังเลยค่ะ ในที่สุด คนในฝันของแก ก็ออกมาอยู่แกในชีวิตจริง เห็นไหมบอกให้ลุย ลุยแล้วมันเลิศ ขอบใจนะแก เตีย มีอีกเรื่องหนึ่งเว้ย ที่เราต้องลุยเหมือนกัน เรื่องอะไรอะ ก็เรื่องงานขอบคุณที่ยังอยู่อะดิ เราอะโดนได้เป็นคนคิดงานของแผนกเรา แกมาช่วยเราคิดได้ปะ ได้ เฮ้ยมันตกลงง่ายจังอะ แผนกแกอะ แผนกฉันน่ะเหรอ โอ้ฉันเลยอย่างเซ็งเลย มีอยู่คนนึงนะแก อยากเป็นผู้นำเจ้าพี่เจ้าการโน่นนี่นั่น อยากทำมากก็ทำไปเลยค่ะ ฉันไม่ช่วยแผนกแกดีกว่า โอ้โห โชคดีอะแกไม่ต้องช่วยแผนกแก เลยได้มาช่วยแผนกเรา บังเอิญเนาะ no ไม่ใช่เรื่องบังเอิญค่ะ เพราะว่าจักรวาลเขาจัดสรรมาแล้ว และจักรวาลเขาก็รู้ว่าแกต้องการฉัน โห อะไรของแกเนี่ย โยงไปนู่นจักรวาลกินกาแฟเยอะไปปะเนี่ย กินข้าวเยอะไปเหมือนกันแหละค่ะกล่องข้าวยังสีชมพูเลย คนไข้เป็นชายไทยวัย 63 ปีครับ มาด้วยอาการแขนขาซี่ขวาอ่อนแรง 1 วันก่อนที่จะมาโรงพยาบาล จากการซักประวัติเนี่ยคนไข้มีอาการทันทีหลังจากตื่นนอนมาเมื่อวานนี้ครับ Is he late คนไข้ไม่ได้มา again? หาหมอ แล้วตรวจร่างกายเจออะไรบ้างไหมครับ อ่อนแรงซี่ขวาเกรด 3 ครับ แต่ตรวจไม่เจอว่าคนไข้จะเซซารีรอสแขนขาไม่แอฟิกเซียกรอกตาได้ปกติ ผมเลยคิดว่าคนไข้น่าจะเป็น acute ischemic stroke ไม่มีเลือดออก ก็น่าจะเป็น ischemic stroke อย่างที่คุณว่านั่นแหละ ยังไงเดี๋ยวรอพี่เดนมาดูอีกทีแล้วกันเนาะ ได้ครับ He was late again. น้องๆครับ มาดูนี่หน่อย ดูตรง chest lead นะครับ มาเป็นแพทเทิร์นเลย คือ I think. left ventricular hypertrophy หัวใจห้องล่างซ้ายโต หรือ LVH ท่องให้ได้นะครับ LVH LVH คุณทอย คุณเข้าใจที่ผมอธิบายทั้งหมดแล้วใช่ไหมครับ ถึงไม่ท่องตามเพื่อนๆเนี่ย เอาจริงๆเนี่ยผมก็เข้าใจแล้วแหละครับ แต่มีอย่างหนึ่งที่ผมไม่ค่อยเข้าใจ อะไร ในเมื่ออันนี้เป็น LVH แล้วเนี่ยแล้วไหนล่ะครับ ที่เขาเรียกว่า L O V E พี่มาแล้ว ไหนมีเคสอะไรบ้าง นี่ครับพี่ They're hitting at each other? Okay. อุ้ยเชี่ยมึงหัวใจกูเกือบตกอยู่ที่ตะตุ่มแน่ I'm confused, พี่บอกเขาอ people. ย่างนั้นเนี่ยมึงไม่กลัวโดนเขาด่าไงดีนะที่บีเดนเดินเข้ามาเนี่ย
ไม่งั้นนะมึงโดนด่าเละแน่ พี่บอสอะเขาไม่กล้ากูหรอกเว้ย มึงเอาอะไรมามั่นใจวะ Okay, so he has something on him? Or is it? เอ้าพี่ตะวันเจอพอดีเลย บอส คือผมมีเรื่องจะปรึกษาพี่หน่อยอะครับ คือผมอยากจะสมัครเป็นแพทย์ใช้ทุนอายุรกรรมที่นี่อะครับ พี่ช่วยเขียน recommend ให้ผมหน่อยได้ไหมครับ ได้สิ แต่ว่านอกจาก recommend แล้วเนี่ยอาจารย์ก็จะถามน้องๆที่นายดูแลด้วยนะว่านายดูแลน้องๆดีหรือเปล่าเพราะงั้นนายต้องดูแลน้องๆให้ดีๆนะแค่อย่าทำให้น้องๆเกลียดก็พอแล้วยังไงน้องๆก็ให้ความร่วมมืออยู่แล้วอะ ครับ Okay, so he heard that. But that doesn't mean you can อ๋อ lack อย่างนี้นี่ of. เองถึงว่าดิมึงไม่ได้กลัวอะไรพี่เขาเลยเนี่ย นอกจากกูจะไม่กลัวเนี่ย กูจะแก้ให้มันมือเลยด้วยโอ้โห ไม่น่าไหว แล้วเหลืออะไรให้เลือกบ้างอะขายหล่อก็ไม่ได้ ขายสวยก็ไม่ได้ ขายขำก็ไม่รอด ความสามารถก็ไม่มีสักอย่าง กระแส ต้องขายกระแสค่ะ ที่พวกแกต้องทำก็คือ เต้น เต้น เต้นอะไรวะเดีย เพลงนี้ค่ะ เอาเพลงนี้เลยชอบไอ้เจ้า เราว่าเราเต้นไม่ไหวแน่เลยว่ะแก ไม่ไหวก็ต้องไหวค่ะ มันคือเรื่องของศักดิ์ศรี ใช่ แล้วเรามีแค่3 คน แล้วจะไปชวนใครมาเต้นเพิ่มอ่ะ ไม่ต้องห่วง เพราะความสวยของฉันอะฉันไปชวนใคร เขาก็พร้อมมาช่วยกันหมดแหละ น้องคะมาช่วยโชว์พวกพี่หน่อยนะคะ นะ คือเรื่องเต้นผมไม่ค่อยถนัดเลยครับพี่ ผมทำเองครับ Ah, ขอบคุณมากค่ะพ่อทุนคุณหัว so yeah, he is kind of hitting on it. ทำไมผมจะทำไม่ได้ล่ะครับ ไอ้มิกมึงเอาด้วยใช่ปะถ้าไม่ช่วยเนี่ย ก็คงดูแรงน้ำใจเกินไป ว่าไหมครับ ใช่ ใครไม่ช่วยเนี่ย ก็ช่างเขาอะครับ I think. เดี๋ยวอาจารย์หมอ Baby. ดูเอง We're just bullying him. But I think they have this hate-love relationship. เฮ้ย เป็นไรไว้หมอกดูหง่อยๆนะมึงอะนี่กูมีเรื่องมาเล่าให้มึงฟัง เห็นตะกรุดนี่ปะตะกรุดอาจารย์จืดพูดแล้วขนลุก คือเมื่อก่อนนี่เว้ยบ้านกูทำสวนลำไย กูเคยไป ปลูกยังไงก็ไม่ขึ้น บ้านมันร่มรื่น แต่พออาจารย์จืดมาเจิมเท่านั้นแหละ ออกมาลูกเท่านี้ เฮ้ย ลำไยบ้าลูกเท่านี้ เป็นฝรั่งไม่ใช่ลำไย อ้าว แล้วลำไยอ่ะ ตายทั้งสวน เฮ้ย แล้วจะเล่าเรื่องลำไยทำไมอะ กูเท้าความ เฮ้ย มึงไม่คิดจะหาซะหน่อยเหรอวะ พี่ไม่ต้องทำอะไรให้ผมหรอก ผมไม่ได้เป็นไร แล้วก็ใช่ผมฮากับมุกแป๊กของมุกพี่แน่นะ โอ้โหปากดีซะแล้ว มันดูถูกเรา ปากดีซะแล้ว เจ็บเลย เฮ้ย ครูไอ สวัสดีครับครูไอ เชิญเลยครับ ขอคันผมเลยครับ ไอ้พี่อิดมา เฮ้ยเอ้ยมึงอะ พี่เฟือง อะไร คิวผมพี่ ต่อยปากแตก อะไรวะทำไมอ่ะ ต่อยพี่ ครับ ได้คันผมเลย ครับเชิญเลยครับ คันผมเลย มาเลยครับ อันนี้นะครับก็เลย อันนี้หมวกครับ ครับ ไปหน่อยครับ เอ้า คนเดิมกับคนเมื่อวานนี่ ไปที่เดิมเหรอครับ อ๋อผมยังไม่ได้กลับอะครับ ผมว่าจะไปหาซื้อของนิดหน่อย ซื้อของที่ไหนครับ คือผมกำลังจะไปหาซื้อพวกอุปกรณ์ประกอบฉากอะครับ แต่ว่าผมไม่รู้ว่าต้องไปหาซื้อที่ไหนอะ Thinking. ที่นี่เลย มีทุกสิ่ง everything ที่ต้องการ
ว่าผมยังไม่รู้เลยว่าผมจะเริ่มต้นเดินยังไงดีอะ ไม่รู้จะเดินยังไง ก้าวขาขวา แล้วก็ตามด้วยขาซ้าย แต่ถ้าไม่ถนัดเดินเนี่ย ขี่หลังผมได้ คิด 200 หยอกครับหยอก ถ้างั้นเนี่ย ตามผมมาแล้วกัน แล้วก็จับชายเสื้อผมไว้ จะได้ไม่หลง Like a kid. Oh, adorable. ตรงนี้อะนะ มันก็จะเป็นโซนขายพวกดอกไม้ ส่วนข้างหน้านู่นน่ะก็จะเป็นโซนขายผ้า อยากจะไปเดินดูโซนไหนก่อนนะเรา เป็นไรปะเนี่ย ไม่เป็นไรอะเดี๋ยวเราไปเดินตรงนู้นก่อนดีกว่า โอเคอ่ะ ผมซื้อน้ำมาฝากครับคุณวิน ขอบคุณครับ ผมสิครับต้องขอบคุณน่ะถ้าเกิดว่าคุณวินไม่พาผมมาที่นี่เนี่ย ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะไปหาซื้อของพวกนี้ได้ที่ไหนอะ Well, you know, he has like a gazillion. No. Yeah, just drink.ใกล้จะได้เวลาซ้อมแล้วอะเรารีบไปกันเถอะ ได้ได้ คุณวินครับ แป๊บนึงนะครับ มันยังไม่ตายอ่ะ น่าจะโดนรถชนแล้วก็มีคนเอามาทิ้งไว้แน่เลยอ่ะ เราต้องพามันไปโรงพยาบาล So they just left all the stuff there? Well, animal is important. More important than stuff. So yeah. Agree with that decision. Just weird.ยังไงบ้างอ่ะ ปลอดภัยแล้ว ขามันหักอ่ะ แล้วก็กระดูกซี่โครงหัก2 ซี่ แต่ว่าเอ็กซเรย์ดูแล้วปลอดภัย ไม่โดนอวัยวะสำคัญภายในอะไรอ่ะ แล้วที่เข้าไปนั่งเที่ยงใส่หมวกกันน็อกอยู่เนี่ยนะ อ๋อ ลืมอ่ะ มันตกใจนะ นี่ห่วงช่วยหมาจนลืมกลัวการนั่งมอไซค์เลยเนี่ย เนี่ยเดี๋ยวมันจะกลับแล้วเนี่ย ก็เมื่อกี้อ่ะเจอหมาโดนรถชนน่ะดิ แต่ว่าตอนนี้เรียบร้อยละ หายดิ ไม่ได้ตาย โอเค เดี๋ยวรีบไปเดี๋ยวนี้แหละ คุณวินครับ ซิ่งด่วนเลยครับ ไปโรงพยาบาลเคเทน นี่เพื่อนคุณก็เข้าโรงพยาบาลอ่ะ ผมว่านะ คุณเนี่ยน่าจะไปทำบุญบ้างนะ คนอะไรมันจะซวยติดกันขนาดนั้น เปล่าครับ เพื่อนผมเขาไม่ได้เป็นอะไร แต่ว่าเขาเป็นหมออ่ะ คือที่คุณไปซื้อของเนี่ยคือซื้อของไปโชว์ให้หมอที่โรงพยาบาลดู ผมก็นึกอยู่ตั้งนานนะว่าคุณทำงานอะไร เปล่าครับ
เป็นหมอ คุณเป็นหมอเหรอ ใช่ครับ ขอโทษนะครับหมอ ผมไม่รู้ว่าคุณเป็นหมอครับ พูดจาควรตีนแล้วก็ไม่สุภาพไปตั้งเยอะเลยครับ ขอโทษครับ ไม่เป็นไรครับคุณวิน หมอก็คนเหมือนกัน Yeah, the respect for doctors in some countries are. เฮ้ย ของที่ซื้อไว้อะอยู่ที่นั่นหมดเลยอะครับ Yeah, they remember. Okay, it wasn't just คือเรามัวแต่ไปช่วยหมา ก็เลยวางของทิ้งไว้ตรงนั้นเลย แล้วพอกลับมาดูอีกที มันก็อยู่ในสภาพแบบนี้แล้วอ่ะ คนคงไม่รู้มันคืออะไร ก็เลยน่าจะขับรถทับมา ตะวันเงินค่าฉากก็หมดแล้วด้วย เฮ้ย ก็ไม่ต้องมีฉากก็ได้มั้ง ก็เต้นไป ไม่ได้ ฉันไปสื่อมาหมดแล้วทีมอื่นอลังการมากเลย พวกแกยอมได้ไงอะ I thought it might be, กูยอมนะ someone from the production company forgot to put them on the bike เดี๋ยวเรื่องฉาก because might have been a few days between the recording of those scenes, but no, there was actually a plot point behind it. As I said, this is a very intelligent series. อ้าว คุณหมอ จะกลับแล้วครับ คุณวินช่วยพาผมไปซื้อของที่เดิมหน่อยได้ไหมครับ คือของที่ไปซื้อมาวันนี้อ่ะ มันเละเทะไปหมดแล้วอะครับ ตอนนี้ไม่มีที่ไหนเปิดแล้วหมอ Yeah. ถ้างั้นเอางี้ไหมครับ หมอของพวกเนี้ยมาไว้ที่ผมก็ได้ เดี๋ยวผมจัดการซ่อมให้ ผมเนี่ยเด็กช่างเก่า แล้วก็เป็นหลานช่างซ่อมรถด้วยนะ ไม่ต้องห่วงสบายใจได้แน่นอน จะดีเหรอ ดีดีครับหมอ ไม่อยากจะคุยนะว่าตอนม.ปลายเนี่ยก็ซ่อม หมายถึงสอบซ่อมนะครับ โถไม่ใช่แล้ว แต่ว่า ผมเกรงใจคุณวินนะครับ ไม่ต้องเกรงใจเลยครับหมอ เพราะความใจดีของหมอวันเนี้ยทำให้ผมรู้สึกว่า อยากทำอะไรดีๆตอบแทนหมอบ้าง ขอบคุณมากนะครับคุณวิน ขอบคุณมากจริงๆนะครับ ถ้าไม่ได้คุณวินเนี่ย ผมแย่แน่ๆเลยอ่ะ ครับ Yeah, I think this is where they realize they experience something they never experienced before, and he's not gonna experience in his relationship, right? โทษทีนะครับ คือ Helping each other, supporting each other, giving respect to each other. ไม่เป็นไรครับ ถ้างั้นก็ He never got that from his girlfriend. จัดการของพวกนี้ให้ There was always this hint of เดี๋ยวผมโทรหา looking down on him because he's poor, งั้น even if she was poor herself. ขอมือถือคุณวินหน่อยสิ And I think that in that relationship that the doctor is in is so new, but I get a feeling that there will be this. นี่เบอร์ผมนะ He sacrificed himself all the time for the other guy, while he never sacrifices ผม for ชื่อ him. หมอกนะ ไม่ต้องเรียกคุณวินแล้ว เราจะได้ไม่ต้องเรียกคุณหมอคุณ But that's speaking from. งั้น They are so cute. Sorry, that's speaking from experience. So I might overthinking. ได้ครับ How many missed calls?โอ้โห สุดยอดไปเลยอ่ะ นี่นายทำคนเดียวหมดนี่เลยเหรอ ขอบคุณมากนะหมอก วันงานจริงอ่ะ จะมาด้วยก็ได้นะ ของกินเพียบเลย คือมันเป็นงานภายในหรือเปล่า ไม่ซีเรียสหรอกค่ะ ถือเป็นคำขอบคุณที่นายช่วยพวกเรา หมอนาเดียคะ มีเคสคนไข้ค่ะ อ๋อ โอเค อ่ะวินมอไซค์นี่ เข้ามาทำไมเนี่ย เขาแค่เอาของมาให้เฉยๆอะครับ
That's the kind of treatment he's more used to, yeah. Those people are kind of invisible to society. Like food delivery people and วันนี้พวกเราเหลือกันอยู่แค่นี้มิกมาท้อง taxi เสีย drivers. But do you realize how much of your comfiness would be sacrificed if those people didn't exist? If you're a middle class. Always treat them with respect, people. But that's coming from someone who started her life working as a maid and ended up a lawyer. I always remember my days when I was like so poor. I ate one meal every second day. I didn't shower more than I showered like in water, but I didn't clean my hair more than once a month because I couldn't afford shampoo. And I was homeless. So yeah, always remember this, the people you'd never see. Try to see them. Say hello. It means a lot. But yeah, he showed up. He's feeling something. I mean, he apparently has two gay uncles or whatever they are, so it's not like it doesn't exist in his world building. But I'm not sure he ever considered it for himself. But he's obviously feeling something. He's not waving at you, he's waving at his boyfriend. Oh, he's feeling something. And he's a bit confused, I think, why he feels so sad. Okay, so that was my ride episode 2. And yeah, as I said in the beginning, this is a very... I wouldn't say intellectual series in that sense that you kind of need to have like an academic master degrees to understand it, but it has a lot of clever ways to showcase a lot of things. And if you start to think about exactly what they're showcasing, you will see the depth in this series, because it's fine to watch just to watch, to enjoy. It's, from what I heard, it's gonna be a bit of a slow burn, but I mean, slow burns are the sweetest though, most often. That's the one you kind of, like that. I mean, hot and butter, sure, but there is something about a good slow burn series that's just, yeah, I don't know. It's just, yeah, it gets you all comfy and fluffy and warm inside. And this series is definitely hitting all of that. But it's also so much more than that, if you want to stop and start thinking about it.
I mean, we had the uncles who were like, you don't have to be this tough. Change your perspective, more or less. Like one sentence, but it was so impactful, and you could see that it impacted him. That he was like, yeah, because he lied. He lied. He said that he got hit and that he regret he didn't punched him to a pulp. And he thought that his uncle or whatever would, you know, oh yeah, you should have. But his uncle were like, well, you don't have to act that tough. You don't have to do those things. And you could see he was like, oh, now I regret it. You could see that. And it's those little things that character says in this series that just... it's so good. And I'm a bit sad we had to wait for it, but oh my god, I'm so happy that we can watch it. I wish more people would watch it. I wish it was a bigger thing. It's like My Sky, You Are My Sky all over again, where no one is really talking about it, and well, I see a lot of people talking about it, but not in the international community because we didn't have, it wasn't available to us until now. So I hope the international community comes to it and start watching it, because oh my god, it's everything I hoped it would be. As I said in the first episode, I've been following this project for the longest time. Like, I think it was one of the first announced project I started to have on my radar, and it was just something, because I saw a post from the author of the book about their fears and expectation about their book being adapted to a TV series. And it was just something about what they wrote in that post. I can't remember it, but it was something in that post that just... It got me realize that this is a different type of drama. This is a different type of BL that we hadn't seen at that time, because this was 2 years ago, more or less. Now we got a few more of these little bit, not just high school fluffy or uni fluffy things. But yeah, it was something in that post that just got me so interested. So I just had this back in my mind that I need to watch this when it gets out, if the author is involved in the adaptation. And I realized that they were, because it was something about what the author said that just spoke to me, that they wanted the representation, they wanted the realism, but in a drama world setting. Like, yeah. I haven't read the book, because once I heard about it, it was that it was going to be adapted. And I am the type of person that I want to watch the drama first and then read the book. If I read the book first and then watch the drama, I would usually get very angry at the drama, because I have this picture in my head about the book, from the book, and how it should be, and when it doesn't fulfill my expectation, I get angry. But in reverse, for some reason, it's easier for me to accept that the book is different from the adaptation. So I'm the type of person who watches the drama first and then reads the book if I want to read it. So I haven't read the book yet. I heard it's pretty good though, so I will definitely read it after I finish this. But yeah, I need to, like, I rewatch these sometimes when I edit, so I need to, there are a lot of things I have in my mind that's jumbling around right now, and I will probably do a recap when I start watching episode 3 about a few of the things, because they need to land a bit more. But yeah, but since I know that it's a story about how the motorcycle driver Mork and Tavan is gonna have their relationship blossom, I'm still here
watching everything Poor does and like, what is the catch? When is the shoe gonna drop? What is gonna break them up? Because they are adorable right now. Poor is like super adorable. Maybe a bit creepy, I don't know. But he's nice. I mean, I think Tavan and Mork has better chemistry, but that's probably because I know the stories about them. We know that if you've seen any kind of promotion for this series, you know that that is not a surprise for you. But so that might be why I don't see Tavan and Poor chemistry that much, because my mind doesn't allow me to do that, because I know that they will not stay together. But they are cute together, and I don't see that many red flags yet. Every time I think now there is a red, now here is a perfect opportunity to be a red flag, they don't do it. And I'm like, okay, so no, this wasn't it either. But what is it? And please, if you read the book or if you've seen more episodes than me, please don't spoil it for me. Please, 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 please. I don't want to know. I don't want to know. The Edge thing is it's one of the things that really keeps me so engaged. So yeah, it's so interesting. And I think that, I don't know what those two are called. Let's call them the second couple or third couple. I don't know, because I think the girl and the barista is kind of the second couple, and the third couple is the two other doctors. Those two, it's so, I don't know, I know it's enemies to lovers trope, I know, but it was hilariously done. The level of flirtiness and the level of obnoxiousness, and I'm not sure they're gonna be a couple, but it kind of felt like it. Yeah, it was the comic relief that you just sprinkle there on top, like the perfect amount. So good. But yeah, but I realized where I've seen him, because he's one of the actors is in Paint of Love, and my first reaction when I saw him in this episode was like, oh, I don't like this dude. And I was like, why do I don't like him? Why do I recognize him? What's wrong with me? And then I realized, yeah, he plays in Paint of Love, and I hated his character there. And he kind of had the same vibe here. I mean, he's not a bad actor. It's not a bad actor, but he had that same kind of vibe, but more playful this time. A lot more playful. But still. So my mind went there instantly. But yeah, no, I really enjoyed this series. I'm so glad that I kind of can binge it, because they released like 6 episodes, so might watch another one. Maybe not now, but later tonight or tomorrow. Yeah. Okay, I will talk to you next time. Bye!